Bang, kelapa, Bang. Enak banget ini siang-siang ini makan kelapa nih. Apa, Bang? Kelapa. Gua beli kelapa gua. Habis bacot, Bang. Oh. Abang mau beli kelapa? Taruh, golok taruh, golok taruh. Serem banget gua iya, ngeliatnya. Bang. Ya. Oh. Nah, abang mau minum? Ya minum es kelapa. Es kelapa kan? Iya. Oh, Bang. Nah, Nih, gulain dulu, Bang, biar manis. Emang abang kurang manis ya? Jangan manis-manis. Kalau manis-manis emang kenapa? Takut banyak naksir. Banyak yang demen nih. Iya. Bu. Ini ngomong-ngomong, abang penyiar band radio ya? Jangan dipromosiin. Emang apa? Saya malu. Bang Bobby kan? Buset, tahu aja. Temannya si Cablak. Ah, iya, yang giginya panjang. Bujuk yang suka di dangdut ya. Iya. Ini ngomong-ngomong enak ya ini. Bukan main, coba dulu, Bang. Kemanisan ini. Ya, terlalu manis. Terlalu manis. Ya, berarti banyak yang nemenin dong. Gua sih nggak butuh manis. Butuhnya kesetiaan dan kejujuran. Nah, itu dia yang mau dimaksud. Lu namanya siapa lu? Bang Leman, Bang. Oh, Bang Leman. Tapi viralnya Bang Sule Oh, kalau di grup MTS. Oh, gitu. Ngomong lu punya pantun nggak, Sul? Ya, punya, Bang. Pantun gimana? Nih, kalau kita dapat wadon, kita pantunnya yang enak, Bang. Ah, iya. Lu jangan deket-deket lu nyium Iya. gua lagi. Metik buni, Ah. kepala cabangnya. Tangan lu. Ambil alus kita buat tunjangan. Wah, ada artinya tuh. Lu saya ada lah. Artinya? Nyari bini yang setimpal orangnya. Ya. Kagak malu kita ajak kondan, kita seret, seret, seret. Ya, indah banget lah. Guys, makan es kelapa sambil dipantunin. Kelapanya keren banget tuh. Tuh, sama tuh. Oh, Kelapanya. iya. Ini udah lama lu dagang kelapa beginian? Gua sih kalau gue hitung-hitung lebih dari 15 tahun kali gua begini. 15 tahun dagang Gua kelapa? sih, iya. Udah nyekolahin anak berarti? Anak gua mah udah pada punya laki semua, Alah. udah pada gambreng-gambrengin. Alah, Udah dangdut dulu sini gua. Berkah berarti ya? Ya, alhamdulillah. Nah guys, pengen Ya. minum es kelapa panas-panas ada di jalan mana nih, Sul? Ini namanya di Jalan Lebak Indah Raya, Bang. Lebak Indah Ya, Raya. RT 10 RW 07. Nah. RT-nya no, Jaini Uban. Oh, gua kenal itu mah. Nah, yang rambutnya penuh dengan Apaan? uban. Bukan uban, itu kembang jambu. Iya, udah tuaan kali dia mah. Pokoknya guys, kalau seru-seruan, di sini kan tempat ngumpulin anak-anak juga ya? Wah, ini teman-teman gua pada ngumpul Oh, di sini. Iya. Ah. Ini ngomong-ngomong, kalau es kelapa ini kan belum puasa jualan nggak di sini? Full, Bang. Full, Dari pagi sampai pada maghrib Oh, gitu selesai. ya? Iya. Ini sebelum dagang es kelapa dagang apaan lu? Ya, gua mah dulu jadi selebritis cuman kagak tercapai kali. Agak pantas kali muka lu mah kayak lu dagang kelapa aja. Cek deh. Enggak, gua dulu Bang bekerja aja. Ya udah. gua gelutin kayak gini buat hidupin kehidupan gua dah, Bang. Ya udah. Oke guys, pokoknya nih hari gua lagi sama tukang es kelapa namanya Sulaiman. Lu katanya bisa nyanyi dangdut juga ya? Ya, dikit-dikit ada di YouTube gua, ada di Oh, YouTube gua. Di YouTube ya. Iya. Ah, ntar lu buka aja YouTube-nya. Iya. Bang Leman duet. Iya. Ah, lu tonton di situ. ah. Iya. Nah guys, Iya, gua berangkat oke. dulu, gua cari tempat lain lagi nih, Sul. Oh, bukan main. Gua lagi tempat-tempat kuliner yang lain. Ini lu minum gratis. Wah, alhamdulillah gratis, guys. Tapi udah-udahnya bayar. Percuma dong. Iya, promosi dulu dah, gua Iya, gratisin. gua gratis, yang lain baru. Iya. Bayar ya. Oke. Oke, gua tinggal dulu, guys. Oh, Oke, Sul, oke. Thank you, Sul. Yuk, thank you.